May tarik ni 23, kum 2022. Hi vawisun chu Lower Muolhoi ICI Christian Ṭhalai Pawl haiin chawlkar KTP Week an hmangna hi ni khat khawtlang ta dinga thil ṭha thaw dinga an lo rela um chu vawisun hi tarik ni 23 hin Muolhoi infe pawna ruosuo leia sietna lai hai, pitch road a kakna hai hi an thei ang ang deng khawmin chips hai, cement hai, balu hai lain chuongchun hi lam hai siemna an neina video hai ei hung suklang ding a nih. Hi entawn tlak tak an nih, ṭhalai pawl inpak an um tak zet. ICI ṭhalai pawl hai Pi Ropui thingpui dawn mi pek nei lai kut nei tiu. Hieng ang thil ropui tak le thil ṭha tak el khawsung ta ding le khawtlang ta dinga hieng ang Lower Muolhoi ICI Christian Ṭhalai Pawl haiin hma an hung lak ta si si chun tiin hi huna hin a sietna tam tak ruosuo nasat leia a sietna hai hmangruo tam tak el balu cement hai a poimawna Pu Ngamrothang khawmin a thei ang angin hi balu cement chips hai a hung ṭhang, a hung donate ve a nih.